zatvorenih vrata. Skretničar se sprema za novu cirkusku tačku. Oštri sečiva ispod budnosti. Dok za to vreme na stolu lista slike nežnih, na izgled poznatih lica. Moje gnezdo grad posmatra ga kroz zabrljane prozore. Gustom tamom spuštamo kapke, a ispod sna širi mu se krvava mrlja, krvava mrlja, krvava mrlja. Život se nastavljao pod pupkom boginje bordela. Igrala se s nama. Slušali smo proricanja nakićene žene sa magnetima na ključnim kostima. Na ključnim kostima. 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 Palio je ko zna koju cigaretu. Hladio šotovima škripanje grudima i strah da noževi nisu zakopani na bezbednim mestima. Na bezbednim. Grlio ga je vlažni grad, dok mu je pored iskrivljenog meseca kod nogu ležala nepomična ptica, koju je šutnuo i nastavio da beži. Beži. Beži, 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 beži. Naglo se trkao iz sna. Na ekranu je bila nakinđurena žena koja otvara tarot. Iza zatvorenog prozora susrela su ga dva razrogačena